Ang linggi tong puru neng no ling larbo ang khak sang ya ang puru neng no khak sang ro Hambay subray no no ang no no bersabo Hambay subray no no ang no bersabo Sini dikon onil sini konbenas dako jobo hani kai konerom laisa amo hite ho sini ni samgo khasla khani kai sini society ni president sini army ke kam kabayong ni bo kai to bana suno de karilia so si mano ni mai di yang sukri gulung ke posip sui tomo kai to suno to bawi tomo ni bagi balai kana to sini society ni takut berok no kawai hayo tei mati jelang rolo asal mai thoke senang kakai to no kawai hayo tei mati jelang rolo baik kai to asal mai thoke senam kakai to nang le hapung hatai ro upang wapang ro no asal nai thoke senam kha ano go mo chang re senam kha o su bai nang no ang linggi to furu na kere subrai no no anmane nang maro keba soi jora bono rewo na hari nai khe toksha tokti rong no kai tor char khan to no jenggo wana na kere jisuro suri bui tongke ang linggi tong puru no ling larbo ang khak sang ya puru
nương nó khác sáng rồi ang linggi tong furo nang no ling la rwo ang khak sang ya ang furo nang no khak sang rwo ham bay shubrai no no ang no no lo bay de sabo hambai sugai no no ang no no lo bai de tabo la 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 ang linggi tong puru no ling la rwo ang khak sang ya ang puru nương nó khác sang rwo